Allah, baa Da Malin kini ko ah? Di ma tasaponyo? Tasapo di rumah Unsai tadi, di rumah Unan tampeknyo Ibu Rika. Mandeh, mandeh. Baa ko sanak. Mancaliak Da Malin takai ko lah ilang panganaan Unsai jadinyo ah. Ko lah di studio awak? Alah. Oh, lah studio Padang Pipih. Iyo. Ni sapo sanak nak? Nah, sapo lah dulu ah. Ya, sapo lah Da Unsai dulu. Mandeh, mandeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak basamo ambo Malin Tiri jo Meriam. Jo Onsai. Onsai. Jo Onsai kembali ke Minang Bina di acara Kucindan Minang Pagi, Puta Lagu Cik Uda. Di pagi ko sanak, baa kabar sanak di mano pun sajo barado kini, baso babaliak tiok pagi dari jam 9 sampai jam 11, tentunyo hanyo satu-satunyo siaran yang ado di Sumatera Barat, Padang TV, rancak bana, oke. Iyo, oke bana tu, Malin. Tapi kalau mancaliak ka kanan, Malin ndak oke dari tadi doh. Nan talambek taruih, si nan talambek taruih, baju sigah taruih, eh. Eh, kok gini sigah? Masih sigah ini Malin doh, cikolek nak. Oh, cikolek kah? Yo. Malin cikolek lah baju kah? Cikolek baju ko, Mak. Eh, aku pakai kacamata macam gini. Iyo, iyo, takai ko udah nampak ah. Ko bara kah? Hah? Ko bara kah? Antahlah bara ko ah. Ko bara? Tangan jo jari, nampak kah? Oh, iyo tu enak. Sanak, aku mang tangan jo jari, sanak. Nah, nak dibagikan seperti biaso, dunsanak ambo bisa malingkawankan sambia mamiliah-miliah lagu di pagi ko. Ah. Iyo. Tu sanak tadi Malin memang stres, sanak. Kasih assalamualaikum tadi talun. Alun lai, ulang. Alun lai, ulang lai. Assalamualaikum warahmatullahi. Alah tadi mah. Ah, tu kan lah tabawo gilo lo awak di Da Malin ko jadi. Gilo-gilo Malin tadi, Malin nak gilo dah, cuma Malin agak stres pagi ko. Baa ko stres? Malin kan bedang dek produser ko. Onsai jam bara tibonyo. Pantun Onsai ciek barunyo, kecek, oh, kecek, oh, produser Eyang ka. Ah. Pantun ko harus 10 sampai habis. Onsai ciek barunyo, satangah lah barunyo. Itu Da Malin. Ah. Daripado Da Malin stres-stres ko, mungkin stres kerja Da Malin mah. Tionyo mak kali, mak kani berang Malin mah. Ah, yo beko mah. Jadilah. Mah Da Malin. Lah. Ah. Ko malayok lo buruang dara mah. Buruang lah baliak, buruang ka buruang tadi mah. Inggok di jambatan. Ah, manga nyo jambatan? Daripado Malin stres kerja. Ah. Ah, beko ado kawan Onsai tu mah. Baduo urang. Ndak picayo Malin dah. Dari Unan. Malin ndak butuh urang kini ko. Malin kini butuh Onsai disiplin. Alah disiplin tadi mah. Ini mada-mada saja dah tidak disiplin kayak ini. Dari tadi ini daftar terlambatnyo udah banyak ini. Coba perhatikan datanya. Ha, ni daftarnya sudah banyak, data, data banyak. Aduh, doh. Onsai lah tibo dulu mah, Malin se nak lu lewat mano-mano panjang se. Tapi di sikonyo Onsai nan terlambat je nyo. Ah, ndak bitu doh sanak. Daripado panjang bana mah pon Malin ko mah. Ah, nah, kini awak caliak lagu dulu deh. Awak caliak lagu dulu. Ah, Malin kini mau marah-marah saja. Kita caliak lagunya yang diputar di pagi ini dulu. Mana lagunya, Sak? Mana lagu? Uya-uya Mintak Gatah. Ha, ko lagu lamo ko. Dari Nedi Gampo jo Firdaus. Admiral Siti Rama nomor 3, apo sai? Jandi Dang. Ha. Nomor 4. Oh, iya. Ah, Prabu Saputra. Alfi jo Tan Asben. Oh, Cinto Taganjua. Lanjut, Jai. Alkawi jo Lepai, Ginyang, Mus Bintang, Tadorong Jajak ka Batu. Nomor 11, Putri Alin, Nasib Cinto. Ah, sudah tu Atikah Edelweiss. Edelweiss, Bateh Panantian. Ah, ko Bateh Panantian ko batua, cek Onsai ko. Ko bateh ka sabara Malin ko lah habih. Jadi patuik Onsai diberangan. Baa lo Onsai ka diberangan di Da Malin ko lai. Nah, tu lah tadi lah bara buah lagu tadi, 10 atau 11 tu? 11. Ah, 11. Ah, tu baa lo, Wak? Nah, 11 kini wak sapo sanak dulu. Ah, tentunyo di 0851 0303 7858. Nan ka bakirim lagu, lagu nan ka di segmen pun lagu yang ado di list lagu awak nan ka diputar. Nah, jadi kalau lagu yang lain, tu lua area, bisuak putar. Ah, betul. Lai mangarati onsai tu? Lai, sayang. Baa ko onsai, namo tu ka onsai tu lai rancak namo onsai doh. Ndak, onsai tu one sayang lai tau. Onman. Baa tu? Onsai maleh. Onsai, one sayang. Ado Da Malin ko. Ndak, Malin nak sayang dah tukar se lai. Nah, itu doh. Nah, sanak, langsung sajo pado malin, tambah stres malin di pagi ko, malin ka maambiak-ambiak Nek Imah dulu ka masuak tu pagi ko. Ah, iyo. Atau Bu In kini ka masuak pagi ko, atau Pak Jul, atau Pak Isi Kumbang nan ka masuak pagi ko, malin mau berang-berang. Awak tunggu di sanak awak tu di 085103037858. Itu nomor apa tidak? Nomor Kucina Minang ko. Sangko ko, angko nan kalua bisuak. Halo, assalamualaikum. Halo, ma di sanak ko ah? Puta lagu cek ne. Ah, puta lagu cek. Halo, Pak, selamat pagi, Pak. Dengan siapa, Pak? Siapa ko, Pak? Ya, dengan Bapak Ade. Ah, di sana pakai kos. Pak Ade. Pak Ade di ma, Pak Ade? Ya, di Indarung. Di ma, Malin? Di Indarung, Pak? Di Indarung, Pak. Ya. Di Indarung. Di Indaruang. Indarung nah, Malin. Sero lah kacamata takai ka Malin ah. Di Indaruang, Pak, ba kaba Pak Ade pagi ko, Pak? Bapak? Angau ni je Malin, bacakak-cakak pagi tu. Pagi hari mah. Malin pagi ko, Pak. Malin stres, onsai ko tibonyo lah talambek taruih. Di data-data komputernyo, talambeknyo labiah 2 jam. Ndak ado ge doh, Pak. Ndak ado ge doh, Pak. Onsai capek tibonyo. Da Malin ko nyo lah apo se bamanuang-manuang se paginyo, Pak. Patuik diberang Malin. Ha. Padahal harusnyo onsai nan mamberang Malin mah, Pak. Ah, iyo. Damai-damai se lah. Ah, iyo. Pak, dia, Pak, di pagi ko. Puta lagu cek Malin. Ah, puta lagu dulu jadi. Ah, puta lagu jadilah. Wak cek lagu tu, Pak, dulu deh. Nah, yo sigok lu. Ko lagunyo, Pak, nan bisa diputa di pagi ko. Tigo lagu cek lu. Lagu nambah, Pak, satu, tigo, sampai 11. Nomor 11, Putri Alin. Nomor 11, Putri Alin, Nasib Cinto. Iyo tu, Pak, lah, Pak Dek ko, Pak Dek. Nasib Cinto Malin, yo. Iko ado nasib cinto Malin nan malang bana mah, Pak. Samo jo nasib Malin ni ko. Ado kan, Pak? Iyo, iyo. Dah lah, baik buat kita Malin. Cinto ditolak, dukun baranak batindak. Oh, sangko tadi cinto ditolak, dukun baranak tadi. Onsai ko kan mantan dukun baranak. Onsai lah doh, mah, di cinto. Oh, begitu, Pak. Pak Dek. Ya. Jadi, kalau untuk mengatasi masalah stres karajo ko, Malin mancaliak pangai onsai ko, baa rancaknyo ko? Baa rancak, Pak? Ide dari Pak. Diberang-berang selesai tu. Jan diberang-berang juo lai. Digiriang-giriang, Bapak? Diberang-berang selesai tu. Malin ko ka rumah sakit, baa, Pak? Hah? Awak bawa se Malin ko ka rumah sakit, baa nyo? Ah, ndak baa doh, ka gadih, dek, ni dakek di rumah Pak kan. Pak Dek, mentang-mentang Pak Dek tingga di urang dakek gadih, Pak Dek ka mambawa Malin ka sana. Malin di situ tu ketua umum, ketua OSIS, saya tahu. Oh, ketua OSIS Malin di sana. Beko Malin Rukiah, Pak Dek lai namo Pak Dek. Malin kini sedang berang-berang ko? Iyo, Pak Dek. Diwakilan sakoni berang. Malin patah-patahan ko? Jan ado Malin. Jan namo dipatah-patah. Elah, Pak Dek, di pagi ko, dek Pak Dek tadi lah mamiliah lagu ka basalam-salam sia. Salam-salam sia ni, Pak Dek. Ah, ya, untuk seluruh kru Kucina Minang. Ah, ya, terima kasih. Ah, khususnya buat onsai ya. Ayo, makasih, Pak. Ah, ya, One, One apa maleh? One sayang, Pak. Onsai tu One sayang tu, Pak. Udah cantik, Pak. Dah, udah cantik. Ya, udah cantik ya. Ah. Ayo, Pak, salam, salam, Pak. Salam, Pak. Ah, bungkus itu terlalu lama, Lin. Ah, iya. Pak Dek. Ya, Malin. Malin salam untuk urang dakek rumah Pak Dek nan gaduik tu sadonyo deh, nan di rumah sakik tu sado, eh. Ayo, sabanta lai, Malin masuak lai situ mah, Pak Dek. Ketua OSIS ya. Ah, ketua umum kan datang ka situ. Tolong siapkan tali gelombang. Iya, untuk dari dia. Ah, pelatih, Pak Dek. Ah, iya, Malin. Ah, iya, Pak Dek. Yo. Terima kasih banyak, Pak Dek. Ah, iya, terima kasih, Pak Dek. Yo, terima kasih banyak. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu gara-gara onsai tu. Nyo suruah Malin masuak gaduik dek Pak Dek ko. Mentang-mentang nyo dakek rumah, Pak RT, Pak Lurahnyo, Pak RW-nyo, Pak Dek ko ka ma? Ah, tu Malin ketuanyo. Ah, tu lah sah se Malin masuak tu kalau inyo, nyo ACC langsuang. Ah, ndak itu doh, Malin. Ah, tu. Jadi se pantun ciek lah, nak. Ah, pantun ciek dulu. Jadilah. Kok anak ketek pai sekolah. Kamera situ, ah. Iyo, awak caliak Malin tu. Ah, anak ketek pai sekolah. Anak ketek pai sekolah, manga sekolah, eh? Pulangnyo hari lah patang. Pulangnyo hari lah patang. Ah. Beko lagu awak puta. Ah, daripado Malin galak-galak surang. Ka Payakumbuah mambali samek. Samek dibali den nan mudo-mudo. Ya. Baa Malin nak ka gilo mancaliak One ko tambah kamek? Ha? Ya kamek mah. Kan tambah lamo, batambah mudo se. Tarimo lagu ciek lah, eh, tarimo sanak ciek lah, puta lagu. Wak puta lagu di pagi ko, lagunyo nan bajudul, lagu tadi aja. Nasib Cinto. Nasib Cinto, Malin bukan tuntong beko Bu Rika, pokok Nasib Cinto, Cinto Malin ko. Cinto lah bali ko dak. Bu Rika tu sia? Bu Rika kawan Onsai. Oh, jadi mentang-mentang kawan Onsai, bangga Onsai. Dewi kawan Onsai. Oh, bangga Onsai. Bangga lah. Ka mangadu Onsai ka inyo beko? Mangadu bekonyo, soalnyo mancaliak Da Malin takah iko ah. Bu Rika tu pacar Malin mah. Ado itu doh. Beko Onsai imbau nyo beko. Adalah. Oh, puta lagu dulu deh. Jadi. Nah, sanak, kini wak puta lagu ciek daripado terlampir, eh, terlampir. Terlampir jo. Tergini maksudnya. Nah, kini kita putar saja lagunya, lagu Nasib Cinto. Siapa nyanyi tadi? Lah kawin lah. Siapa tadi tu? Nah, yang nyanyi itu penyanyi mah. Ah, itu mah. Sanak, ini mah tetap di Kucindan Minang. Puta lagu ciek dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya M Zalmi, Ketua BNK Kota Padang, mengajak kita semua bahwa narkoba adalah musuh kita bersama. Telah banyak masa depan generasi muda bangsa yang hancur karena pengaruh narkoba. Saya menghimbau masyarakat Kota Padang, mari kita waspadai bahaya narkoba dan menjaga masing-masing anggota keluarga kita, anak keponakan, dan lingkungan sekitar kita, bahwa sehat, kita bisa kuat, kita bisa hebat, kita bisa sukses dan berhasil tanpa narkoba. Katakan stop pada narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.